Še ne biti bilo! Še ne biti bilo! Aljo. Aljo. Paprikaš jebem ti. Paprikaš brez paprike. Vprašanje je, kako žogo bi rada vidva predel. Messi, jebem ti. Messi, Julian, Fuliš, jebem ti glupsiko glupan. Evo, vrčoplan kaki sem. Odlično. Ne! Pa daj, no! Ti trija smo zgrešili. I oni vsi smo zrešili, vrede. Čakaj da se odbije, čakaj da se odbije. Polobo bom slušalke, še tote. Vega. Pa kaj Kaj? veš, da grem jaz na žogo? Nisi, A ne, samo pripravil sem se dobro. če si bil na tleh ko... to pa. Ni, ker skači ne, ker fucking po tleh se moraš voditi, da nekaj zraka dobiš. Dobro, ti pa grem ven. Kaj si rekel ti, Gustek? Ja kaj, zdaj naj grem ven, ali kaj? Zakaj je lefto zdaj? Ne vem. Ja, okej, ne. Kaj je, zakaj? Aha. Aha. Oh, shit man, fuck man. Center. Jaka tvoja? A boš ti tigo dokle ti napravim marmelade? Še ne biti bilo v tem klipu. Amadej! Glej kako bi delal, bilo stari, glej tega. To je bilo imuno. Amadej, nabiti je bilo. Nabiti je bilo. Pač bil sem, da vidim. Bravo. Boost. Ne! Pa tak je rešil. Pusti si avtogol, da boš mi rekel. Pa tak lepo si rešil. Glej to imu. Lepo si rešil. Daj. Pa tisto eno, veš, ko skukaš, krasno. Oh, yes. Come on! Oh my fucking god. Bravo, Jaka. To, še! Evo! Glej! Ja, pa! Kak sem nabil? O, ja. Ja! Jo. Še imaš, še. Oga! Jo, brano je opet! Bravo! Are you mad? Oh my, Daj. Yes! Bravo, Jaka! Oh my fucking god! Bravo, Jaka! Jao, rukno me je! Fulo sem žogo! Bravo, Jaka, pa ti si, prosnovan. Jo! Ne, ven! Bravo, Jaš! Bravo, Jaš! Ne gre. Ne gre.
moja, gol! Skoro sam preko dano. Kap se Juli, da? Gle, će me loba. Gerari. Biži! Mislim žoga, ne ti. Bravo! Dobro. Oh shit, ne. Bam. Bam, Ben. Bravo. Na svidenje. Bam. Jo. Puste! A, to je to šlo gol. Bam. Jo! Ajde, Mirno, biži. mirno, mirno. Ne! Mirno. Ja to te ne znam Tako kontrolirati. mirno. Ja sam fucking brez busta se otvoril. Jo. Neki kasilja se ne spustava. Oh. Ne. Jaka napačnost. Fucking cimet. Bravo, kurkuma. Maš to? Yes! Bravo! 20 seconds, come on. Front. Ajde, jaka malo to. Just. O moj... Bravo. Zapravo ne. Gleza na koncu gol, gleza to. Gleza to. Še res je, what the fuck? Gol, hvala. Jaka! Ja, alo! Brano si! Ej! A, ne. Fucking napełniają. What the fuck? Oh, bravo! Pa daj go, stari, ne moreš. Alo, zbojo rito se tako. Pa se to ne moreš. Jo, stari, bro. Evo moja. Samo to, To! Evo, maš to. I ja. Jo! Ne, ja pa gore pisao, a ja ono mi je pisalo. Alo! To je pa ono čut kačega, kdajkoli drug. To je najboljši gol, kad sam ga kdaj naredil. Alo. Opa. Jebem ti, ko se bom joj. Joj. Ja, mi... Jo. Gol. Alo, kak je lahko ili 3 gole blašta, jaz imam temperaturo. Pokaj me z bus dobo. Alo, bus rabim. Julija, ni jasno kak. Leto si. Ja sam ga mnogo potisao do. Ok, da grem jaz napad, Juli ima gol. Julija na gol. Kjerkoli ti na gol greš. Še to bro. Julija, me zdaj po moje tekmo življenje. Juli, mislim, da si vesel, da smo te mi dva povabila v tole sešona. Zdaj imaš tekmo življenja, zdaj ne zasrih tega. Zdaj imamo tekmo fucking... Koliko želim pač... Gol! Oh moj bog! Jaka...
Moreš, tebe. Ni šans! Da, jaz tega nisem dobil. Ne moreš. Blaž, trudil sem se. Ni šans. Koliko je mogoče to? 5 golov je bilo. Dobro. Pa sej smo pa 4. A glej šote, 4. Zdaj ste redušeni, ja, ker jaz dam vam kole. Oh shit. Kje si zdaj, obramba? Kje si zdaj? Čakaj čas, ti. Čakaj čas. Alo, jaz imam točke, koreni 64 na kvadrat. What the fuck? Kot te nerd hitne, stari. To pa kot te skalina kuhna.